mwatambulwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumanana mulwendo lwesu akabukuka Uli Muzubo Nzi gabukuka kalembwa aba AW Chitauka mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 11 kouti mubuzo bwasunu tulazumanana akulanganya Cibalo 12 bujwanyina ninzi busanguna atwiye ijwi eli lya bujwanyina kujwana kokuti kuthukilana gapati lyamba kusauba uhanya abobo bujwanyina kokuti migowa njomusaba uhanya akuthukilana migowa yonse njomwaiya kale mukabuku aka ijisi bajwanyina ino bujwanyina wakatalika buti oyu mubuyo muyu mukapati kuhuwa jilakata hakapati kujana mbuli mbo wakatalika awakabutalika hintu honse ni hali hiuba kujana kuti bantu bakaindi ni bakaliji hikulemba inope hintu hinji hakali kuchitika kaindi hakali kuyigwa akuhibwa munzira eyi bakali kungapa manena amikwa hiyabo kwiha ahiko kabera bakali kusinsira bana babo twambo twakaindi abalo bana abo bakomena kusinsira bana babo munzira eyi twambo tonse twakali kuchitika kaindi twakali kuyigwa amihalano itobera umwe munene ngwendakabuha mbuli bujwanyina mbo bwakatalika wakandambira kuti bujwanyina bwakahira kubanyama mbuli mbohi kuti banyama bonse balamikowa gaindi chakachitika kuti umwe muntu wakajana banyama bobire balarwana nkabera wakahiba mikowa ya banyama abo bakali kulwana abahibe bobo wakati bantu balamikowa eyi ijisi banyama aba bali kulwana banakulwana abalo atwehe mbuli kuti shumbwa bajanika balalwana asiluwe shumbwa muchindu kumukowa siluwe munsaka gaindi kuti jajanika bobo nanga bachindu mbajwanyina abansaka ngamakani aya ngakandambira munene mbuli bwatalika bujwanyina ndakamubuha kuti sena banyama bonse bakali kujanika balalwana temebo pendabe da muntu nsena jana munyama kalwana amunyama wa mugo wa umbi gumubuhe oyu munene wakapumpayika biyo kuhuwa miko ayonse ilijisi bajwanyina mboji jwana limwe gamubuhe bapati balamwambira bajwanyoko kuti gamutabahi imwe mikowa ijwana njeyi bayuni mbajwanyina abakonka abansaka balongo mbajwanyina mbaleya bajindu abansaka bantanga bajwanyina mbajindu bainde mbajwanyina abansanje abakonka nonzuboya mukamambo atugole mponawa kouti atukauswanga nalimwe hwikibola mu Cibalo 13 mbubo